Selesai sudah, udah kelar nih. Angkat bu tisunya. Ya udah. Susah ya? Hah? Wah, buk. Man, ini gimana, Man? Man, ente, aduh, ente ngelemnya nyecer ke sini. Jadi nempel tisu sama mukanya bule. Jadi beneran. Gak usah ikutin gue. Hah? Lu cium, bau nggak? Bau nggak? Bau, Bang. Kok sholat itu lu berdialog sama Allah. Masa kayak gitu aja lu nggak tahu? Kalau duluan yang kenal agama daripada gua. Lu ke pasar sini, baju lu bau gak? Coba lu cium. Wangi, Bang. Baju lu bisa wangi. Kenapa sarung lu biarin di sini nggak lu cuci sampai bau kayak gitu? Mana rasa hormat lu sama Allah? Maaf, Bang. Jangan minta maaf sama gua. Minta maaf sama Allah. Yang lain mana? Nggak tahu, Bang. Lu kasih tahu sama yang lain ya? Iya, Bang. Lu cuci. Maaf. Habibah. Bang Irman, Bang Abuk. Kebetulan saya nitip sebentar ya. Saya mau ke toilet. Iya, ya sudah, ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lama-lama ya. Buk, Bang merasa seram enggak? Ambo kok merasa dipelot-pelototinnya sama bule? Iya, Man. Aneh merinding tadi pas kesini. Pantesan aja. Kalau gitu ente balik dah. Kalau merasa dipelototin. Hati-hati. Iya. Irman, ente gimana sih? Astagfirullahaladzim, kan suruh balik doang, kagak ngejatohin. Siapa yang mau menjatuhkan? Ambo juga mau membalikan. Wah, hilang. Tahu kita benar-benar isdet nih, Man. Wah, jangan menyalahkan Ambo. Ambo takut. Ya udah, ente ini gimana? Allah Robi, gimana nih? Ayo kita perbaiki buku. Ya udah. Jangan tenang, jangan tenang. Habibah, Ambo nitip kios ya. Iya, Bang Irman. Ayo, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Pastinya Rohmat negor lu pade. Karena lu pade salah. Kagak mungkin lah kalau lu pade bener Rohmat negor. Ngaku. Iya sih, Bang. Tapi cara negurnya harusnya nggak kayak begitu, Bang. Iya, Bang. Jadi lu mau ditegur kayak apa? Hah? Kayak anak kecil gitu. Kalau kita sudah berlaku benar, Kang, sudah menerapkan syariat dengan benar, rasa-rasanya nggak mungkin deh Kang Rohmat negor kayak gitu, Kang. Ya kan? Iya, Bang. Betul. Udah gini, pahamin aja. Kan udah pernah disampein dulu. Ya, pahamin aja sambil ngaca ngukur diri sama-sama. Apa yang kurang dari kita? Gue bilang nih, mendingan ditegur Rohmat daripada ditegur malaikat. Mendingan ditegur di dunia daripada nanti di akhirat kagak ada ampun. Kagak ada dispensasi. Yeh, kacau-kacau kalau yang negor malaikat penjaga neraka mau. Waduh. Jangan waduh atuh, Kang. Astagfirullah, istighfar. Astagfirullahaladzim. Ah, gitu atuh. Ada lagi yang mau sampein? Ah, nggak ada lagi, Bang. Ingat pesan gue. Lihat apa yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Oke? Iya, Bang. Iya, Bang. Siap, Bang. Iya. Kalau begitu, kami permisi ya, Bang. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. On the sky. On the fly, Bang. Udah. Iya. Gue ngamuk dulu ya. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf Napoy, ini gawat, gawat. Allahu Akbar, Met. Seharusnya lu tuh bersyukur. Udah untung gue bawain makanan. Lu lihat noh, orang-orang yang gak bisa makan. Ah, mikir. Bu Ani jangan marahin Ismet. Met, gua Tommy bukannya Bu Ani, Met. Jangan bentak-bentak Ismet, Bu Ani. Waduh. Udah gak beres nih bocah nih. Met, lu sakit? Kayaknya bener deh, anak emak diapa-apain Bu Ani. Soalnya emak pernah nanya, pernah nggak Ismet makan makanan dari Bu Ani? Dia bilang pernah. Pasti dari situ tuh Ismet jadi kayak sekarang. Tolongin Ismet dong. Dia jadi lupa apa-apa. Dagangannya aja dianggurin. Iya. Saran saya nih, Pok. Mending empok tabayun dulu. Iya. Cek recek istilahnya. Ngomong ame Bu Ani, khawatir kalau nuduh yang enggak malah jadi fitnah yang ya. Tapi emak yakin banget, ini mah pasti bener. Astagfirullahaladzim, Bu. Nggak boleh ngomong sembarangan. Apalagi sesuatu yang belum jelas kebenarannya, Bu. Karena kepastian itu cuma milik Allah, Bu. Iya, itu emang bener sih. Tapi emak akan buktiin kalau omongan emak itu bener. Situ jadi pimpinan pasar, nggak bisa belain anak saya Ismet. Kalau situ berdua nggak bisa ngusir Bu Ani, biar saya lakuin sendiri. Saya permisi dulu. Assalamualaikum. Makin riuh siapa? Makin on the sky, on the bray. Wah, tadi sore. Pegang. Ngapain? Wang, tutup mukanya bule. Ambo takut. Dari tadi pelotot-pelotot ambo. Pantesan, Ani juga ikut merinding, Man. Ah. Aduh, ini kurang, Yang lain siapa? Ha? Ente. Wang, diam aja makanya. Kamu jadi kaget. Masa saya sudah kelar nih. Angkat bu tisunya. Ya udah. Susah ya. Hah? Wah, buk. Man, ini gimana, Man? Man, ente, aduh, ente ngelemnya ngecer ke sini. Jadi nempel tisu sama mukanya bule. Jadi beneran kagak kelihatan tuh muka. Allahu Akbar. Kayaknya Bang Apoy lebih bela Bang Rohmat daripada kita. Ya, kelihatannya begitu. Kalau kayak gini, kita ngadu ke siapa lagi nih? Lagi ngomongin apa ya? Iya, dia orangnya kayak gitu. Masa nggak mendengerin keluhan orang pasar? Orang kayak Na Apoy bisa dikasih tanggung jawab pegang pasar genjing. Lu nggak boleh tinggal diem. Lu harus pada protes. Iya, kita harus protes. Protes apa? Kang Kirman? Eta kenapa digembok? Ini biar gondrong dan orang yang mau nyewa lapak ini tidak seenaknya mengambil alih begitu saja. Gondrong harus tahu aturan dan gondrong harus bisa menghargai Bang Bondan sebagai pemimpin di sini. Tapi kan tidak ada tapi-tapi. Kirman. Buka, Kirman. Tidak Bang Bondan. Gondrong harus tahu adab. Permisi ke abang aja tidak. Kita harus tegas ke gondrong, Bang. Dan kunci ini saya akan pegang terus, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahalazim. Kenapa sih semua manusia di sini selalu saja diliputi hawa nafsu? Mereka harus yang sering ambil wudhu. Kayak gue. Longo. Ya. Lu harus sering-sering ikutin gue ya. Biar lebih soleh. Kang Untung. Mau kemana? Mau pergi lagi? Enggak. Alhamdulillah. Lu gimana sih? Dari kemarin gue udah bilangin, kalau punya masalah ngadunya sama Allah. Masih nangis aja lu. Udah, mendingan sekarang lu wudhu, sholat, terus doa. Lu keluarin semua unek-unek lu.